20 Aspra, 27 Rafael López, 29 Antonio Ruz y con el número 30 Daniel Raico. Con Lester Ley. ¡Vamos, Alcor! ¡Vamos, equipo! ¡Vamos, afición! Primera.